Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Pada kesempatan ini Ana akan sampaikan obat bagi orang yang tidurnya senantiasa mendengkur. Silahkan disimak ya. Untuk obat herbal atau ramuannya yaitu siapkanlah kunyit ya, kemudian ditumbuk sampai halus, kemudian diperas airnya. Kemudian dicampur dengan 2 sendok madu, tentunya madu asli, lalu diminum sehari sekali rutin selama 1